langur puri bang mapok langur puting na horde mani pairi bang hada ipu atoi ba matam khonglei bu ulhan biro matam khonglei bu ulhan biro hada ipu khongnang tha kangla hai kru ma khongda uya khundin na phambu oikhiba ahing nungsen khang khiba loktak pat ki sana chitong popta mai chau mayang khundin na phambu oikhiba tongi mirol gida hada ipu khongnang tha matam khonglei gi puya khorwak thak thambiramma thoklagadaba thongdoksing adu takpiramma hadai pu khongnang thaba thoklaragani matamgi khonglei nokpok phingou phongna yokhok lan thoklaragani malem leiron tarit phau Malim da chingbi chingba khaibagum khairagani malim se ching machang khanbagum khallaragani lokta ki shai mapal da matam khonglei ngai ribal tubi madi mashum maktabu hallagani lokta ya tarab tubi mana matam oiri haidu matam oiri haidu na hagi no pom pom dagi na hadu an phoi dagani matam anduda arubana Ariba lining hanjillaga asumna makhatna chingkhal puya iragani khoyum lai wayel shimbu ille Maitai yung khong khuding puya suragani maitai